Tala whaki tala o te .tv au ko tile sa te o. A watu whuki mai ko nei whakatala whanga ki so se tino tēnei ia nono mai ki tala o te .tv i lungai te neti. Mo te pōnei ka whakalongolongo tāua ki tala ki lungai ta maliki tau loto whekau tāua te aso o tēna wala mene. Te taula singa o tino whai whakawai te tupe teu o tūwalu o whakao ngā te whesoasoani pēnā whuki monis talaka. A tamaliki a kongo nei au whiai polokalami whakamanatu o te aso o tēna walo mene, ko lasi ki te lotou mea ne tau loto i te tāua te atawhainga mo te puipuinga o tēna walo mene, ke ko whakiloa ki mea o lai tō tawha. Te mese tēna lokom te katoa tonga tala. A tamaliki a kongo mai a konga lasanga momua ke eko ki a konga lasanga lua. E kami whakalolo ni te komiti o te aso o tēna walo mene, ke whakatasi ki polokalami a koko nei whakatele nei loto i te vai aso nei. Te la te lasinga tamaliki e whakaasi te fia au a ko lasi te mea ne tau loto nei latou, mai whekau tāua ko la ne langona ne latou mai loto i te aso nafi. Ke ako mai loa ki te aso nei. Mea dawan whainau o mau mai loto i te polokalami nei a te environment ko tātou ke mua pepe kainga, taus whakaleita whātai tātou, pui whaki a ika whawholiki. Tamariki ko nei whakatāua kilo ne latou te puipuinga te ni walo mene, mo mea o la vale vale. Te lala ko mai whakilo ne latou whatuanga ki so se tino tūwalu, ke whai tūsanga i te tausinga whakalei te ni walo mene, pe nā whaki mo mea o lai tūtawha. He tau o whakatūmau te me tenei, tātou koi whaoliki atu. E lon tātou o whai. Ke tau whakalonga tātou ki tau takitaki, tātou koi whaoliki. Ka mātua tātou ko i lon tātou o whai amea. Whakatūmau fo te tāwhinga o peipeinga kaingan. Ka māsenga te lewanu meni, whakata ke tāwhinga. Ka ke whakatūmau te tulafon teni. Ia whewhai pati fua ki tino ko lai se tūmau o peo to rubbish te rubbish bin. Ke taula lātou o peo te rubbish bin me tau tāua ke tūmai tātou bam tin tūwalu. Ke tausto tūlāwhunu ko nen whaimai ne tino ko ne te polokalami tēnei ke mwhainau pui te atu whainau tūwalu. Tātou ke taus whakale tato ta whātai mo mea alo ko lai o te ta whātai. Mo tupulanga asmai wone. A polokalami whakamanatu o aso tāua ko ni e tolu, te aso te ni walo mene, te aso te moana, mo te aso mea o lai tautawha, e whai loto i te vai aso katoa tēnei. Ka esi whakilone polokalami e whakapitoa mo tamaliki a konga. Au whia i te tainga o kainga, pe nā whakiloa mo te tokinga o lākau. A polokalami ne whakatoangi na whakatasi ni te mata ngāluenga o te ni walo mene, whakatasi mo poloteki e tau o loto ngāluenga ki te ni walo mene. Te mese te loko mo tala te .tv. Tūwalu tēnei taimi mua whakamanatu nei e te aso te moana, te lai paku tonu ki te pōwalu o te māsina nei. I te vai aso nei ne whai e polokalami whakailoa a te matangaluenga tauana ngaluenga ki te aso nei, ki lungai tamaliki a konga, pēnā whoki mo tino katoa la ne mawhai e whakatasi ki te polokalami. Te muna tuku o te aso tēnei ko te Innovation for Sustainable Ocean, te lai kilo ki lungai tau mawhainga ke mawhai o isi nea wala, mo mawhauwhaunga e mawhai e o tausi te moana tau atu whenua. A te aso whakamanatu tēnei, siki ai kaloa se ne tausango nei kon neola, siki ai kaloa se taimi ia. Ke isi se department i o me se ministuli te lani sangawa. O whakamanatu nei a te lala i te mineral units, tēnei ngā luetu i au mai lalo te land survey i ana mandates loa e no nono ki lunga i maritime boundaries, pe la foki mo mineral resources i kakele papa. Te lala i whanawhana salinga te units nei, ne realise nei the importance o te moana ne, me ona negotiations mo treaties ko la e kawatu kei tūwalu e tau kiloa wa. O whakamanatu ndato te aso whakapitoa tēnei. Te aso tonu e tau o whakamanatu ei a te aso te moana, ko te pōwalu o Iuni, kai ona me ko isi ne wheitu ko la e pau te māsina e whakamanatu ei mo te aso tēnu walo mene, te la ne mawhai ei o whaitasi. Ko ngai loa nea, ne mawhau mātou ke whaitasi mātou. Ona la te ocean whoki ana stakeholders ne, au whia whoki ei a te walo mene, ne, pēnā whoki te fisheries. Te lala ne, te realizing ane mātou me mātou amto me ba me fall katolo i se māsina e tasi. Te lana mawhawhawaka mātou me ngali mawhai mai katolo mātou o whakamanatu katolo te vai aso tēnā e tasi.
se fokoten malo menene te ocean ace foko se biodiversity ne o aso kola ke whakamanatu katolo ne mātou I te vai aso e tasi. Te aso te moana e whakamasawa mai te tāua te moana ki o langa tātou taki toko tasi. Te lālai tāua ki a tawhai kai pui whakaleine tātou te moana. O na mea o mai nei a te maumea, kai mai se ko mea o lako lai whakaongane tātou I aso taki tasi. Te taulasinga o tino whai whakawai I te tupe teo o tūwalu, TNPF, ko o tine ni whakaongane lātou a whesoasoani o te tupe teo ko lāni whakatoka e a ngai atu e ki te pokotianga o te COVID-19. Tēnei te me se te lokom te tala katoa. Talo mai te taimi ni whakangalo I te tūla whana te tupe teo ki runga I whesoasoani ko nei. Te toko ke tino whai whakawai ne o loatu ki te ofisa tupe teo o tūwalu o tapale o loto usene. Nā I tino ne ahoia, ne lawe le maua, ne apply mai ki lalo I te ahoia, I te benefiti te la tasi ne, te lalo te o lātou ko ane ngalo loto employments, ia me ko ahoia, ko reduce o loto I tu la ngā lue. E isi ne nā I tino, e lawe le maua kati ko sectors loko ni ba me poko mālo I runga I te ahoia, tourism sector, mai se ko tino ngā lue ko nei lodges, mo hotels ne mawhai o apply mai ki runga I te wanoanga te rā mua ne. E se ngata foi lātou whai whakawai ko ni na foi te atu whenua. Kai pēnā whoki lātou ko lai na whatu I tu atu te atu whenua. Mai se loko te maliki a konga. Mo te vai aso fua tēnei. Pera te la singa o the application te ni ko receive ne mau ko applications o tino ni mai out Thailands. Ia mo lātou ko nā e ngalo atu mai tu o te atu whenua tātou ne. Te vai aso lo da momo gari ne focus lo mau ki runga I members lo kona I runga I Nāputi. Kai te vai aso tēnei I te lua. Mo te vai aso tēnei kati o kamata ni mau process ni mau e ui e ko se toko uke tino I taki mai ki runga office ako te ahoia. At the number of applications that I receive ne mau through internet. Ko lai contact mai ki runga te email la mau e lasiki ne nani koni ne payout na mātou I roto ki vai aso tēnei. I patea pēne lume, tasi o whakalawelawe ne whakawhiangai mo lātou, ko te lasi te tupe ne whanu ki tua mai loto I te fund. Tasi o issue bela ne agoia ne tai concern lo mātou ki ko te lasi o te payouts te li mawhai ne. Knowing me I tātou whukiani a te money circulation a tātou e mwhai whuki o pokotia ne. Te ofisa tupe teo ni taki sāle I tino whai whakawai I te vai aso mua mua lao te la ni whakangalui I te whasoasoani tēnei. A whasoasoani ko nei e whanolo ki lunga I tū la whanu te la ko tino whakatoka. Te rai whakatāpula te au whaki e te tino e mawhai e tapale, mai tēnā tupe teo. Whakatau ki lātou ko la e pokotia mālosi. Te whasoasoani tēnei ni lasi te tāwai ngina ni e tino whai whakawai, a wā ko maua sa la ngā sene me whasoasoani ki pokotia ngā mai te masaki. Te mese te logo mo Tala te .tv. Kai mo te toe Tala, te akonga kamata ko te vai aku preschool I lunga I te lau mua nei, ko kilo nei ki te whakalasi te loto whale akonga tēnei e tui vai aku. Sau I luma ki tiona mo te tala maia. Te mawhauwhaunga tēnei ki te whakalasinga o te whale akonga, ne mawhauwhaunga ko lewa nei kua kai mātua tamaliki, ko miti pēnā whuki mwhai akonga. O naga te whanaka o te au whaki o tamaliki e akonga. Mātua mo komiti mo whaiakonga mātou ko ngā stuelo o whaitea a te me tēnei ko te me te leia a te tonga e akonga I whanau ke lava whoki te space o na whiloko te tūlanga o te mdo roli e lasi kāti ko mātolo nei la te akonga e lasi tēnā roli I roto I akonga kamata I runga I tūtina whiti nei. O nau te saiteo tatu whenua I tūlanga te whamai COVID-19, te lai siki ai nes taimi kai whakapātonu ke kamata te atiakinga tēnei a te akonga. Te lala, tako sa iloto no me ko isi sa malolonga te second term mato, e te whaila pena sa malolonga. Ka whaila se ai, ka whai mato e whakasoka duro te suawa I tuanga. Ka ati ko ono mato ki whakautinga kausanga. O te mea whoki ki tai mawhai na te sene mato te nei sala. Te nei sala ni mato katasi ni mato. O te mea ki mawhai oa, o whakataunu te manako ngā mato te nei. Whakamoemoenga whai akonga mātua, ke mawhai o na whaleo tau tamaliki loto I te whale akonga. I te waitau nei, a mātua mwhai akonga sen na whaloa I whainga sasala ngā sene lātou, mo whakatau nu te atiakenga tēnei. A whai akonga whakamalosi ki mātua ke tū mau te lango mālo mai, ke I kumanuia tau whakamoemoenga ki te whakalasinga te whale akonga. Sawili makitiona mo Tala.tv. Ia ko nala Tala o te .tv te awhiawhi nei,
Whaka time te whakalongolongo mai, ka tō wha ke manuia te pō.